Halo guys, ini adalah konten dari saya yang pertama kali saya ingin mencoba membagikan kepada Anda semua, yaitu adalah saya membeli RAM Vigen ukuran 8 GB, belinya di Shopee untuk Asus A43s dual core yang sudah mulai lemot. Ya, kita coba ya. Mari kita lakukan ya unboxing. Nah, ini dia. Ya, saya beli di Shopee. Nama tokonya yaitu ACV Interdigital Solution. Oh, ini ada untuk mengembalikannya ya. Nanti saya kasih tahu link tokonya ya. Oh, ini nih. RAM 8 GB Vigen yang platinum. Ini versi tingginya dari Vigen. Ya, oke. Selanjutnya nanti kita lihat bagaimana cara membongkarnya ya. Sekian. Selamat malam. Lanjut lagi. Malam ini saya ingin mengganti RAM Asus A43s ya. Memori asli bawaan pabriknya 2 GB ya. Karena ini sudah lemot, maka akan saya ganti, saya tambah RAM-nya menjadi 8 GB. Jadi di total dengan bawaan pabrik 2 GB menjadi 10 GB. Mari kita bongkar laptop ini. Nah, ini dalamnya dari Asus A43s. Nah, ini ada 2 slot, nanti kita tambahkan ya. Adalah RAM 8 GB. Nah, untuk tegangannya itu yang 1,5 voltase. Jadi dia ada 2 tipe, nanti ada yang 1,35. Nah, karena ini tipe dari
DDR ini dari laptop ini adalah 1,5 volt. Jadi ini saya akan memasang RAM ini ya. Memasangnya yaitu adalah ini taruh slot, ditekan. Nah, terpasang. Sekarang RAM sudah terpasang. Ini dia slotnya seperti ini ya. Mari kita coba untuk menghidupkannya. Sebelumnya kita pasang baterainya. Ya, sukses. Nah, sukses ya di pemasangan DDR-nya, DDR RAM ya. Kita melihatnya di CPU Z. Oke. Kita lihat ya. Nah, ini kita melihat jenisnya di SPD ya. Nah, jadi di yang paling akhir ini saya akan jelaskan sebelum teman-teman memasang ya. Sebelum teman-teman memasang atau ingin membeli RAM-nya, kita lihat dulu jenis RAM yang ada di laptop kita ini. Nah, ini jenisnya DDR3. Ini modulnya sebesar 2 GB. Lalu yang paling terpenting adalah kita lihat ini voltasenya. Jadi masing-masing RAM ada dua jenis sepengetahuan saya, itu adalah 1,5 volt dan ada yang 1,3 volt. Nah, kita lihat nih, ini 1,5 volt, berarti kita harus beli yang DDR3 dan voltasenya 1,5 volt. Lalu, nah setelah kita pasang kita lihat, nih, ini kan, nah ini di sini di slot 3. Nah, ini sudah berhasil. Modulnya 8 GB. Nah, ini nih 1,5 volt ya. Sekian tutorial pemasangan RAM. Untuk beli RAM-nya di mana nanti kita lanjut di komen YouTube saya. Sekian, terima kasih.